Fa sinjen, kjenn wie doa saten. Marius. Soo aus Jake aul säd, wie woaren wieda gonen en de Kolossabreef vondoag Marius. Un ekj räd met een Brooda vondoag Marius un daut eena dan bejreessen deit, nich? And how are you? Un dan säd hee, saul ekj die mau de Woarheit sajen? Hee säd, jeit schlajcht. Dan aule Sorten Dinja, waut doa aungonen doonen. Hee säd, nu hia vondoag Marius mank Frind, Famielje un de Kjoakj sent aula schaftich, froo un mootich. Hee säd, nu jrods jeit et scheen. Oba derch de Wäakj, wan ekj auleen sie, wan ekj schaufen doo un soo wieda, hee säd, jeit schlajcht. Sent soo väl Dinja, waut oajch gonen un soo väl Dinja, waut veleicht Help met fält ooda soo wieda. Ekj jleew, wan ekj rajcht sajen doo, dan jeit et schlajcht. Hee säd, et es leicht, mank aundre Gleubje to sennen un kjikjen am schaftich aun un Haunt rieren un soo wieda. Dan es et leicht to sajen, jo, vondoag jrods jeit mie daut scheen. Un ekj wudd uk motten sajen, doamet dise Wäakj wia perseenlich uk een bät interessaunt, un dan feeld ekj tiedwies noch, I don't know, waut saul ekj sajen, bedrekjt ooda soo wieda. Un dan, wan ekj met aundre Gleubje toopkomen deed, waut uk dänselwjen Gloowen haben un ons Samsdach Moot toospräakjen, dan jeit et scheen. Oba wan eena auleen bliewen deit fa sikj selfst un selfst proowen, Dinja uttofinjen, woo kaun ekj fresch Moot foten, woo kaun ekj mie daut fresch wada moaken, scheen gonen un soo wieda, foaken fot eena dan de rajchte Dinja. Oba wie woaren hia vondoag waut Varschen äwagonen ut Gott sien Wuat, waut ons kaun, hopentlich kaun et ons Moot brinjen vondoag, wäajen ons fält aus Menschen, waut opp dise Welt gonen, wie kjennen seenen, aulawäajen, wuarom ons kjikjen doonen. Dit sent Dinja, waut aungonen, waut nich goot sent. De Government, dee lat emma mea Dinja too, wäajen homosexuality ooda soo, Mana sikj befrieen met Mana, Frues met Frues, ooda derchenaunda un aul soon Frotskjit vedreiden, waut dee met oppkomen doonen. Un see sajen noch emma aula bloos, jo, daut es goot un daut es rajcht un du motst okay met sennen, aundasch best du de schlajchte Persoon. Un aus daut romkjikjen deit un dan wieda kjikjen, no de News horchen, aul dise Shootings, waut doa sent jewast en El Paso un bie Dayton, Ohio un mau uk en Toronto un soo, dan väle Dinja. Wan ekj bloos aun News hoolen deed un doa too väl met to doonen haud, un ekj kaun werkjlich gaunz depressed woaren met daut, wäajen dan doa Dinja, waut aungonen doonen aule Dach, waut eenen bloos kaun raufbrinjen. Oba wan wie ons hoolen dan aun Gott sien Wuat, hee haft Dinja, waut ons kaun Moot brinjen. Wie woaren vondoag een bät nu kjikjen. Soo, wie woaren en Kolossa 3, wan jie de Bibel met haben. Kolossa 3, Varsch 1 derch 4, woa wie gonen, un woa wie mea aundre Varschen doabie nämen, om een bät seenen, waut hee sikj meent met dise Varschen. Soo, ekj well ieescht de ieeschte vea Varschen äwaläsen, dan woa wie noch eemol äwagonen. Daut sajcht: Wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied sitten deit. Denkjt aun daut, waut doa bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, vondoag komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich harjestalt woaren. Wie kjennen bloos, wie wellen werkjlich, wie kjennen doa stell hoolen un sajen, dit brinjt ons Moot. Dit brinjt ons Moot, wan hee sajcht, ieeschtlich, wan wie met Christus vom Doot oppjestonen sent. Un daut meent dan aul dee, waut doa sikj han hanjejäft, waut Jesus haft aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt. Wan jie met am sent toop oppjestonen dan, dan sajcht hee, sieekjt no daut, waut doa bowen es, wäajen daut es, wua Christus es aun siene rajchte Sied. Dan sajcht hee, denkjt aun daut, waut doa bowen es, un nich daut, waut opp de Ieed es. Un wie doonen foaken krakjt oajch daut omgonen, oba wie denkjen bloos aun daut, waut opp de Ieed es. Wie horchen no de News, wie kjikjen no aule Dinja, waut wie derchgonen doonen, Dach bie Dach, un veleicht aun de Oabeit, veleicht tus em Heim, veleicht soo wieda. Veleicht sent dit Aunjewanheiten, Drugs, Alkohol, waut emma daut dan mucht sennen, Pornografie un soo wieda, waut emma eena haft fa Aunjewanheiten oppjeschlapt. Foaken kjikj eena bloos no dee Dinja un denkjt soo, dit helt hia nuscht aun. Wuarom sie ekj hia äwahaupt? Wäajen ekj kaun et nich, daut jeit domm, un ekj kaun nich wieda komen. Oba hee sajcht, hee denkjt nich aun de Dinja, waut opp de Ieed sent. Denkjt aun daut, waut doa bowen es. Wäajen daut es, wua wie onse Help kjrieen doonen. Wan wie foaken, dan doo wie ons uk, wan wie ons han waut aunjewant un wie wellen doa loos von komen, foaken kjikj wie dan nu, woo saj wie dan nu, en de 30 Joa Elta, okay, nu von onjefäa bie 70, 80 Joa läwen, okay, dan hab ekj bie 40 Joa, doa dicht bie, wua ekj mott nu rein bliewen. Dan denkj ekj soo, daut es onmäajlich. Ekj kaun nich mol een Dach opp eemol natieedlich, un dan nu saul ekj noch aun denkjen aun 40 Joa, un foaken es daut wäajen waut wie leicht toom Faul komen. Dan wan wie kjikjen bloos 40 Joa von nu, dan saul ekj nu aunfangen, dan doa velenjen gonen. Oba ekj jleew, daut Ziel, daut saul sennen, es dit, wan wie aun denkjen, dan denkjen aun daut, waut doa bowen es, nich opp de Ieed. Dan wua wie sellen soo denkjen, ekj woa vondoag bäta aus jistren. Un dan daut doa loten, vondoag. Nich kjikjen no morjen, äwamorjen, no äwamorjen, ooda daut näakjste Joa, 40 Joa. Wan dan es de Ziel soo groot, dan kaun eena uk wajch droagen opp een Klompen, wan daut lat sikj daut, daut es too schwoa toom droagen. Oba wan wie denkjen, dan vondoag zemorjes stunt ekj opp un ekj säd, vondoag woa ekj bäta aus jistren. Un dan Gott aunbäden un am froagen un halpen un soo wieda. Un dan kjenn wie doa een Dach opp eemol velenjen moaken. Un dan boolt denkj wie nich mea aun un dan es et väl leichta jeworden, wan wie doa nich de gaunze Laust opp een Klompen to droagen. Wan morjen haft aul jenuach Dinja fa sikj selfst. Wie derwen nich duren aun morjen. Wie woaren een Dach opp eemol un dan komen wie doa väl bäta velenjen. Soo, ekj well hia waut aundre Varschen uk bienämen. Ekj well no 2. Petrus gonen. Soo, waut bloos toom ons een bät, veleicht een bät een kloaret Bilt jäwen aun waut wie kjennen aun denkjen, wan wie wellen denkjen aun waut doa bowen es. Wan wie nich derwen denkjen bloos aun waut opp de Ieed es. 2. Petrus 1, Varsch 3 un 4 sajcht et: Siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken, waut wie toom seelich woaren un een frommet Läwen brucken. Doaderch daut wie dän kjanen lieeden, dee ons soo väl Goodet tookomen leet, daut hee ons to siene ieejne Harlichkjeit beroopen deed. Un deeselwje Krauft haft hee ons aul de aundre, deeselwje Krauft haft hee ons aul de aundre rikje, voll wundavolle Säajnungen vesproaken, derch dee wie von daut vekomne Läwen kjennen loskomen. Wuarom wie derch de Liedenschoften en dise Welt jebungen sent un aun Gott siene Natua Aundeel haben kjennen. Soo hee sajcht, hia es eent von de Dinja, wua wie kjennen aun denkjen dan. Ieeschtlich Gott, derch siene Krauft, derch siene Harlichkjeit haft hee ons aules jeschonken, waut wie brucken, ieeschtlich toom Läwen un uk toom een frommet Läwen haben. Nich bloos toom, daut wie däachlich kjennen läwen, oba toom seelich woaren un toom een frommet Läwen haben. Hee haft ons aules jeschonken, waut wie doatoo brucken kjennen. Wan wie doaraun denkjen dan, wie derwen nich, eent von ons brukt derch dit auleen gonen, wan wie schwoare Tieden haben, wan wie ons bedrekjt feelen met Dinja. Nich eent von ons brukt doa selfst met derchgonen. Wan wie no Gott sien Wuat gonen, dan hee kaun ons väl Moot toospräakjen. Un hee sajcht, hee haft ons aules jeschonken. Daut fält doa nuscht nich mea aun siene Sied. Hee haft ons aules jejäft, waut wie brucken doonen, toom een frommet Läwen haben, toom seelich sennen. Nu darf daut bloos, daut wie daut aunnämen doonen un wie daut dan bie läwen doonen. Dan sajcht hee en Jeremia 29, Varsch 11, sajcht hee: "Ekj hab daut goot äwadocht." Daut es fa Gott, waut hee sajen deed. Hee sajcht: "Ekj hab daut goot äwadocht", sajcht de Herr. "Un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd un Erfolg un nich Schoden. Ekj well junt en de Tookunft eene Hopninj jäwen." Opp Enjlisch äwajesat wudd hee sajen: "Ekj well junt een Enj jäwen, wua jie junt kjennen opp veloten. Ekj hab junt een Enj jejäft, wua jie kjennen junt opp veloten, daut et een goodet Enj woat sennen. Ekj hab Goodet jeplont fa junt. Jie derwen nich duren, waut Gott haft fa junt. Wan jie junt han hanjejäft to am, hee sajcht: 'Ekj hab goot äwadocht.'" Un ekj, jo, de Herr sajcht, hee haft goot äwajedocht un waut hee fa ons jeplont haft. Un hee sajcht, daut es fa Goodet, soo daut wie kjennen Hopninj haben. Wan wie doaraun denkjen, dan halpt uk, wan wie schwoare Tieden derchgonen un stell han un denkjen: "Nä, Gott haft fa mie goode Dinja jeplont." Veleicht go wie derch schwoare Tieden, wäajen wie han, veleicht ha wie soon Sot jeseit en soone Tiet, wua wie noch nich, ons nich hauden bekjieet. Un nu veleicht motten wie dee Dinja noch arnten. Veleicht komen noch Dinja opp, waut uk goot sent. Oba wan wie doaraun denkjen, dan daut kjemt nich von Gott. Wie han selfst Sot jeseit en dee Tiet. Un Gott sien Plon fa ons es goot. Hee haft goode Dinja jeplont fa ons. Soo doaraun denkjen, daut ons Gott es een gooda Gott un haft goode Dinja jeplont fa ons. Wie woaren trigjgonen no Matäus, daut 11. Kapitel, de Varsch 28 un 29. Sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Mie freit, wan wie dit kjennen. Foaken, wan eena dit eene Aundacht reed moaken, aulsoo foaken kaun eena, es een bät schwoa, wan eena weet nich, nä, waut woat aunjenomen woaren, ooda es daut waut too väl sennen, ooda too strenj sennen, ooda too bedrekjt hia, ooda waut ekj saul sajen. Oba wan wie dise Varsch dit kjennen äwagonen, aul dee Dinja, waut Gott ons vesproaken haft, dee Dinja, wua wie kjennen aun denkjen, wan wie eene schwoare Tiet derchgonen, dan, hee sajcht: "Komt aula no mie, dee jie schwoa beloden sent." Wan jie eene schwoare Tiet derchgonen, hee sajcht: "Komt aula no mie." Hee moakt nich eenen Unjascheet, wäa du best, waut du fa een Läwen jefieet hast, woo oolt du best ooda woo junk du best. Hee sajcht: "Komt aula no mie, wan jie schwoa bedrekjt sent un beloden sent, ekj woa junt Ru jäwen." Hee sajcht: "Jie woaren Ru finjen fa june Seel." Un ekj weet nich, wua wie nu sieekjen, dan foaken, wie kjennen werkjlich een goodet Läwen haben, wie kjennen, to sajen, kjeene Trubbels derchgonen, un wie foaren schaufen, komen trigj, un aules es fein, un es jenuach Jelt fa aules, un Kjinja stalen sikj natieedlich opp, wie brucken nich duren om daut, un aule Dinja, daut, jrod soo lat sikj daut fein, oba en siene Seel haft nich de Ru. Wan eena sikj nich haft Jesus hanjejäft un am aunjenomen, en siene Seel haft nich de Ru. Un hia sajcht hee, wan wie woaren no am komen, hee woat ons Ru jäwen, rajcht fa onse Seel, daut wie nich derwen schwoa bedrekjt sennen. Wan wie nu Filippa 3, daut 4. Kapitel, de 13. Varsch sajcht: "Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt." Daut sent fa mie gaunz favorite Varschen en de gaunze Schreft, wäajen wan wie selfst proowen, dan foaken, wie komen noch nich no un wie kjennen daut nich. Un Dinja, dee woaren bloos too schwoa. Un dan, wan wie daut proowen, je dolla wie proowen, je schwanda woat et un je dolla mott wie oppfoaken. Oba hia sajcht hee, wie kjennen aules derch Christus, dee ons stoakj moaken deit, derch Christus. Daut es wua de secret es, woo wie kjennen Dinja äwakomen, derch Christus, dee ons stoakj moaken deit. De 19. Varsch en Filippa Kapitel 4 sajcht: "Un mien Gott woat junt met aules vesorjen, waut jie brucken, gaunz doano aus hee rikj es aun Scheenheit en Christus Jesus." Soo, wan wie doaraun denkjen, dan weet wie, wäa dis Gott es, woo rikj hee es. Wie räden een kjlien bät von Medwich, wie hia wieren fa Jebäd. Wan wie denkjen dan von hia soo wiet, wie kjennen hecha kjikjen em Himmel no de Stieren un doa noch verbie. Aundre Sied Welt kjennen see krakjt soo de Velenj kjikjen un woo wiet de Stieren un woo groot dise Galaxie es un waut Gott aules jemoakt haft. Daut es een groota Gott. Hee haft väl jedonen, hee haft bloos jedonen met eemol sajen un dan es et doa. Un dis groota Gott, dee sajcht to ons, aus de Jinja Jesus fruagen, woo see bäden sullen, dan säd hee: "Doo en dis Wajch bäden, ons Voda." Soo, soon groota Gott, waut dee kaun bloos met waut sajen, soone Dinja moaken, waut wie nich mol bejriepen kjennen. Dee sajcht: "Komm no mie, ekj woa dien Voda sennen, perseenlich, du un ekj, Voda un Sän, Voda un Dochta." Soo perseenlich well hee daut moaken. Wie derwen nich auleen gonen. Wie kjennen aules, waut derch Christus fa ons stoakj moakt, un wie haben een Voda, waut doa soo rikj es aun Scheenheit, sajcht et hia, oba rikj es aun Jnod fa ons. Daut sent sea goode Varschen äwa to denkjen, wan wie schwoare Tieden derchgonen. Wie haben een Gott, waut doa rikj es aun Jnod un waut doa jieren well fa ons Goodet doonen, soo lang wie ons dan hanjäwen doonen fa am. En Reema, Kapitel 6, Varsch 22 un 23 sajcht hee: "Oba nu, daut jie von de Sind frie un aun Gott vesklowt sent, hab jie doaderch de Heiljunk jewonnen un haben daut eewje Läwen. De Loon, dee de Sind tolt, es de Doot. Gott oba schenkjt daut eewje Läwen en Christus Jesus, onsen Harn." See, hia soo, besonda fa soone, waut emma sent oppjebrochen, sent, wua wie nich kjennen weeten, aus wie seelich sent. Wie kjennen nich weeten, aus wie ons werkjlich bekjieet haben. En dise Varschen sajcht hee, daut wie haben doaderch de Heiljunk jewonnen un wie haben daut eewje Läwen. Hee sajcht nich, jie woaren een Dach, jie woaren veleicht bat doa komen, jie woaren veleicht een Dach goot jenuach sennen, doatoo, dan woa jie daut eewje Läwen kjrieen. Hee sajcht hia, nu daut wie von de Sind frie un aun Gott vesklowt sent, doaderch hab wie de Heiljunk jewonnen, haben aul daut eewje Läwen. Un wan wie dan denkjen, dan de Sind, de Loon, waut de Sind betolen deit, es de Doot. Sajcht et, oba Gott, dee schenkjt ons daut eewje Läwen en Christus Jesus, ons Harn. Dit es een, ekj jleew, aule dise Varschen sent sea wichtich, wan wie dan, wan wie aun dee denkjen, dan wan wie schwoare Tieden derchgonen. Oba dit es fa mie perseenlich eene sea, sea goode Schreftstäd, wäajen Ekj haud uk emma jesajcht, ekj kunn nich weeten, aus ekj bekjieet wia. Ekj kunn nich weeten, aus ekj seelich wia. Ekj kunn nich weeten, aus ekj wudd em Himmel komen, wan ekj stoawen wudd. Un hia sajcht hee ons daut gaunz kloa. Waut de Sind betolt, es bloos de Doot, oba Jesus es jestorwen fa mie. Hee haft dän Schult haft hee betolt. Un daut brinjt mie emma Freid, wan ekj doaraun denkj, daut Jesus wudd soone Leew haben, mau rajcht fa mie. Mau rajcht fa mie, waut ekj fa eene Persoon wia, ea hee mie haud jejäft. Mau rajcht fa mie wia hee jestorwen. En Reema 8, Varsch 37 derch 39 sajcht et: Oba en aul dit hab wie de Äwahaunt, om dän sienthaulwen, dee ons goot es. Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus, onsen Herrn, es. Foaken dan, ekj haud een bät eene Idee von Gott, daut hee proowd mie to, hee wull jieren mie strofen, wan ekj emma waut orrajcht deed. Daut et soon Gott wia, waut jlikjt to strofen, wan hee nich krakjt deed, waut hee wull haben. Hia sajcht hee, hee es, dit es Paulus, waut hia to de Reema jeschräwen haft, hee sajcht, hee es sikj, en disen Stekj es hee sikj hia noch eenich jeworden, daut doa es nuscht nich, waut ons scheiden kaun. Doa sent nich Enjel, nich Welt, nich Jewaulten, nich dise Welt, kjeen Jäajenwoat, kjeene Kreatua, nuscht nich kaun ons scheiden von Gott siene Leew. See, hee leeft ons aul soo väl, wiels wie noch Sinda wieren, daut hee fa ons jestorwen deed. Soo, wan wie foaken soo denkjen, oh, nu hab ekj waut orrajcht jedonen, nu leeft hee mie nich mea. Oh, ekj well mau proowen bäta to doonen, daut hee mie woat dolla leewen. Un daut es gaunz faulsch, dän Wajch to denkjen, wan aus wie noch en onse Sind läwen deeden, ea wie am hauden aunjenomen, dan leeft hee ons aul soo väl, daut hee Jesus haud jeschekjt. Fa mie un fa die. Un noch een goodet Dinkj aun to denkjen, dit freit mie uk emma, es Johanes Kapitel 14, de ieeschte dree Varschen. Dit brinjt mie emma Freid, wan ekj weet, wäa fa mie es verop jegonen, om ons een Plauz reed moaken em Himmel. Hee sajcht, Johanes 14, Varsch 1 derch 3 sajcht: Lot junt nich daut Hoat beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie. En mien Voda sien Hus sent väl Woninjen. Wan et nich soo wia, wudd ekj junt jesajcht han. Ekj go aulsoo han, junt eene Städ reed to moaken. Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie. Un jie weeten, wua ekj han go, un jie weeten uk dän Wajch doa han. Dit brinjt mie väl Freid, wan Jesus Christus selfst, waut ieeschtlich Gott wia, waut doa wia aum Aunfank, aus de Welt aunfangen deed, dan wia Gott doa aul, ooda dan wia hee aul em Himmel aus Gott. Un hee kjeem rauf fa ons Sinda, daut hee kunn Wajch moaken, daut wie kunnen aunkomen. Un dan sajcht hee nu, daut es froag, wia, nu foat hee dan trigj fa ons eene Städ reed to moaken. Un hee haft daut hia aula foadich jemoakt. Es nuscht mea, waut doa fälen deit. Soo aus wie ieescht aul läsen deeden en 2. Petrus, hee säd, hee haft ons aules jejäft toom läwen un toom seelich sennen. Soo aus hee daut aula haud foadich jemoakt, sajcht hee nu, lot nich jun Hoat beonrujen. Jie woaren hia schwoare Tieden derchgonen. Hia woaren Dinja nich emma goot sennen. Jie woaren Wäakjen veleicht haben, waut doa schlajchta sent aus aundre. Un woaren junt bedrekjt feelen. Sajcht hee, oba lot jun Hoat nich beonrujen. Jie woaren schwoare Tieden derchgonen, oba ekj sie no mien Voda jegonen, ekj sie verop jegonen. Ekj moak eene Städ reed. Un jieda een von ons kaun ons Nomen doa han doonen. Kaun sajen, ekj hab, Peeta, ekj hab fa die eene Städ reed jemoakt. Ooda George, ooda Aggie, ooda David, ooda wäa emma. Kaun jieda een von ons kaun ons Nomen doa han doonen. Un dan woat daut hastich noch personal, nich? Dan woat daut perseenlich to mie. Hee sajcht, ekj hab fa die eene Städ reed jemoakt. Un wan daut nich soo wia, wudd ekj die daut jesajcht han. Oba hee sajcht ons daut, wan hee well han, wie sellen ons nich loten beonrujen. Aule Dinja, waut en dise Welt aungonen doonen, waut ons kaun raufbrinjen, ons bedrekjen. Hee sajcht, lot jun Hoat nich beonrujen. Wan jie weeten ieeschtlich, ekj go verop un moak fa junt eene Städ reed, doa sent väl Woninjen doa. Un sajcht hee, un jie weeten, wua ekj sie hanjegonen, un jie weeten uk dän Wajch doa han. Hee haft ons daut gaunz kloa jemoakt. Jesus sajcht, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un kjeena kjemt no dän Voda buta derch am. Brinjt eenem väl Freid, wan eena doaraun denkjen deit, wäajen hee haft de, ieeschtlich haft hee dän Wajch opjemoakt, un dan deit hee jegonen reed moaken fa ons, un dan well hee ons komen trigjholen. Waut, een Dach woa wie daut lude Posaun hieren blosen, un woa wie wajch no Hecht sennen, un woa wie bie Jesus sennen, un sajcht daut, dan woa wie emma met am sennen. Un daut es wua hee es verop jegonen un daut reed moaken fa ons even nu. Un hia soo daut, I mean, doa wudd ekj kjeen literal nämen, nich? Wan et sajcht, wie sellen denkjen aun de Dinja, waut doa bowen es, wan Gott woat ons en Hecht nämen. Woat sajen, woat ons Hecht nämen en de Welt, un wie woaren emma met am, bie am sennen. Ekj hab eefach opp irjent soon Denkjen, waut doa bowen es, nich opp de Ieed, wäajen ons Tus es nich hia. Wie sent hia mau fa eene korte Tiet. Wie haben, un ekj denkj soo, oh, daut Läwen es lang, oba dan, wan eena een kjlien bät trigjkjikjen deit. Ekj denkj aun, aus ekj miene ieeschte Oabeit haud, dan docht ekj, ekj wia een groota Jung, nu haud ekj eene Oabeit. Un haud een poa Mol miene Uagen jeblenkjt un nu sie ekj aul hia. Un ekj hab aul väl lenja von dan jeläft, aus waut ekj bat doa haud, nich? De Tiet, dee jeit soo bosich. Wie sent hia werkjlich fa eene korte Tiet. De Welt es aul fa soo väl dusende Joaren, dee jestonen haft. Un de Menschen ver ons haben uk soo jedocht, oh, ekj hab noch väl Tiet, de Tiet, dee jeit soo bosich un soo wieda, oba dee deit werkjlich. Dee jeit bosich verbie un de Schreft sajcht, wan wie vondoag daut feelen, daut de Heilje Jeist ons aunkloppen deit, wie sellen nich ons wajchdreien doavon. Oba wan wie wieda gonen, woaren noch eemol en Filippa Kapitel 3 dreien. Filippa 3, woaren Varsch 12 derch 15. Un dit freit mie, wiels dit hab wie noch ons, jieda een von ons kaun ons dit perseenlich aunnämen. Paulus sajcht hia to de Filippa, sajcht, nich daut ekj daut aul aula hab, ooda doaraun volkomen sie, oba ekj doo aules, waut ekj kaun, daut to hoolen to kjrieen, wuaraun Christus Jesus mie aul to hoolen haft. Sajcht, Breeda, ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aula to hoolen hab. Oba eenalei doo ekj. Ekj vejät, waut hinja mie licht, un rakj ut no daut, waut ver mie es. Ekj joo opp daut Ziel loos, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Christus Jesus beroopen haft. Aula, dee wie aul volkomen em Gloowen sent, sellen soo jesonnen sennen. Un wan jie en irjent waut aundasch denkjen, Gott woat junt uk doaraun noch, daut noch openboaren. Hee sajcht, wie haben, daut wie haben jistren Fäla jemoakt, verje Wäakj, een Moonat trigj, Joaren trigj, waut emma. Wie hoolen doa aun un wie sajen, oh, wan ekj daut bloos uk kunn aundasch doonen. Ons Jewessen, dee sajcht, ooda veleicht onse Feelungen, dee sajen, daut es orrajcht jewast un daut em Bereich von daut ekj hab aula rajcht jemoakt un trajcht jemoakt tweschen Menschen, tweschen Gott un soo wieda, oba de Fient, dee well emma wada haben, wie sellen trigjfoten un sajen, oh, oba hia hab ekj waut orrajcht jedonen. Hia hab ekj Fäla jemoakt un foten emma wada trigj un schlapen ons met. Han et en Kjriez jedroagen, dan go wie wada trigj un schlapen noch wada met de Foat. Un Paulus sajcht hia, een Dinkj waut hee deit es, waut hinja am es, lat hee hinja sikj un kjikjt no väaren. Wan wie kjennen nich trigj gonen, wie kjennen nuscht nich changen waut jistren passieed, ooda verje Wäakj, ooda soo wieda. Oba een Dinkj kjenn wie doonen. Wie kjennen vondoag verop kjikjen waut ver ons es. Wie kjennen vondoag fresch loosgonen opp dän Ziel. Un hee sajcht, toom dän Pries kjrieen, wuatoo Gott em Himmel derch Christus ons beroopen haft. Un daut es sea leicht, un eena deit selfst foaken, eena foat trigj. Un nemt daut met, un drajcht de Lausten met, waut hinja am sent, un daut moakt waut schwanda un schwanda, un eena jeit aulawäajen trigj, prooft sikj mea un mea toop to schlapen, un daut Läwen woat schwanda, un eena feelt sikj emma dolla bedrekjt, un Paulus sajcht, doo nich soo. Lot daut nich, waut hinja die es, lot daut hinja die. Vejät waut hinja die es. Daut meent nu nich, daut wie sellen sajen, oh, daut schot nich, wan wie jistren haben waut orrajcht jedonen, daut mott doa trajcht jemoakt. Oba daut dan doch loten. Un dan verop kjikjen no dän Pries, waut doa ver ons es. Noch no Reema Kapitel 10, Varsch 9 un 10 foaken, dan, daut hieet sikj aula scheen un veleicht hast du wäa, dee sajcht, daut, ekj well daut uk, oba ekj weet nich woo, ooda waut emma, ekj weet nich, woo ekj daut rieekjen kaun, woo ekj doa kaun Poat aun haben ooda deelnämen doaraun. Reema 10, Varsch 9 un 10 sajcht, wan du met daut Mul Jesus aus Herrn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. Foaken moak wie daut, wie haben aus Menschen daut soo schwoa jemoakt, daut wie kjennen nich weeten, un wie kjennen nich weeten woo, un daut es nich soo leicht, un soo wieda, un doamet väl Menschen sent dan jestorwen, sent jlikj no de Hal jegonen, wiels wie haben, wie aus Menschen, nich, veleicht nich wie perseenlich, oba wie aus Menschen haben daut soo jemoakt, daut wie nich weeten kjennen, daut es too schwoa. Un du kaust daut nich sajen, wiels daut es nich soo eefach. Oba hee sajcht, wan du daut em Hoaten jleewen deist un met daut Mul bekjanen, dan best du seelich un dan kaust du Poat nämen en aul dise Varschen, waut ons Moot brinjen doonen, waut Jesus fa ons haft. Wan du von Hoaten jleewen deist, sajcht hee, un dan met daut Mul bekjanst, dan woascht du seelich. En de ieeschte Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un hee reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Wan wie onse Sinden bekjanen, dan foaken, ekj hab soone bejäajent, waut dan jleewen, well, nu saul dan nuscht mea oajch gonen, un ekj kaun stell aules Trubbel un waut emma. Un daut es nich, waut hee hia sajcht. Hee sajcht nich, wan wie ons woaren onse Sinden bekjanen un ons hanjäwen, hee woat ons de Sinden vejäwen, hee woat ons rein moaken von aule Onjerajchtichkjeit. Oba daut Sot, waut wie jeseit haben, daut mott wie stell arnten, nich? Hee sajcht, the law of the harvest es, wan du woascht Korn seien em Farjoa, wan et ieescht bat dän Hoafst kjemt, dan doo wie Korn, doo wie daut dan arnten, dan kjenn wie Korn von Stapel raufholen. Wan du hast een Deel beese Dinja jeseit, ea du die bekjieet hast, du woascht stell Dinja arnten, waut du von dien aundret Läwen hast. Daut es nich, daut daut automatically aula woat aufjelascht sennen. Un daut haft uk nuscht nich met Gott to doonen. Daut sent soone Dinja, waut wie ons selfst haben aunjedonen. Foaken sajen see, oh, oba een leeftolja Gott, dee wudd never nich soone Dinja doonen. No, hee wudd uk nich, oba hee lat ons ons ieejne Choice moaken. Un foaken, daut wie de Orrajchte moaken un lota mott wie daut arnten, waut wie jeseit haben. Oba hee sajcht hia, waut hee woat doonen fa ons es perseenlich. Hee sajcht, hee woat ons de Sinden vejäwen, wan wie dee bekjanen doonen. Hee woat ons dee vejäwen un hee woat ons, ennalich, hee woat ons rein moaken von aule Onjerajchtichkjeit. Hee woat sien Poat gaunz doonen doatoo. Wada trigj no Kolossa 3, de dredde un de vieede Varsch noch. Sajcht hee: Jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, vondoag komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich harjestalt woaren. Un woo wie kjennen met am toop jestorwen sennen un oppjestonen, es wan wie am haben aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt. Un hee sajcht, wan Christus, dee waut nu ons Läwen es, wan wie am haben aunjenomen, wan dee woat vondoag komen, dan woa wie met am toop harlich harjestalt woaren. En Openboarunk, ekj jleew, 5. Kapitel, wie woaren nich aundreien, oba doa rät hee von, woo de Eltestasch woaren rom dän Troon sennen, un woo daut aula, woo harlich daut woat sennen, un waut doa aules woaren haben. Un ekj denkj doa aun, hee woat ons uk harlich hanstalen, wan dee bat doa es. Wan dee woat vondoag komen, woat hee ons uk harlich hanstalen. Un dit es wundaboa, wan wie doaraun denkjen, daut wie feelen ons aus Menschen auljemein, jlikj doa veleicht, wie feelen ons aulsoo aus, wie sent et nich wieet, wie sent nich rein, wie sent nich heilich un wie sent nich goot. Oba wan wie Jesus haben aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, sajcht hee, dan woat hee ons met am toop uk doa hanstalen, hee woat ons doa harlich hanstalen. Un daut es schwoa to bejriepen, wan wie doaraun denkjen, daut wäa wie sent, oba Gott sien Wuat sajcht daut. Un wan Gott sien Wuat daut jesajcht haft, dan woat hee daut uk werkjlich doonen. Noch no Galata Kapitel 2 dreien. Doa woa wie uk een poa Varschen läsen. Galata Kapitel 2, Varsch 20 un 21 sajcht et: Ekj sie met Christus metjekjriezicht. Daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, dee mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeef. Ekj stal Gott siene Jnod nich to Sied, wiels, wan wie derch daut Jesaz kunnen jerajcht woaren, dan wia doa kjeene Uasoak, daut Christus haud stoawen must. Daut de mieeschte von ons veleicht haben von kjlien aun, wan daut uk nich krakjt es jesajcht worden, oba woo ons daut, woo wie aula kjennen äwareen haben jedocht en de Sach es, daut ieescht woa wie motten selfst bat doa komen, daut wie goot sent. Ieescht woa wie motten onse Sinden auflajen. Ieescht woa wie motten ons loten aundeepen. Ieescht woa wie motten, dan de Ried blift mie gonen. Ieescht woa wie dit motten, ieescht daut, ieescht jant. Bat wie woaren kjennen goot jenuach woaren, daut Jesus ons woat aunnämen. Oba de 21. Varsch sajcht: "Ekj stal Gott siene Jnod nich to Sied, wäajen daut es bloos derch Jnod, waut wie kjennen jerat sennen." Soo hee sajcht, hee stalt de Jnod nich to Sied, wiels wan wie hauden kunt derch daut Jesaz jerajcht woaren, dan haud Jesus nich brukt komen. Wan doa wia een Wajch jewast, daut ekj un du kunnen ons soo goot oppstalen en ons Läwen, daut wie kunnen aule Dinja rajcht doonen, daut wie kunnen aule Jesazen nokomen, aule Dinja, waut wie von ons velangt, wie jrod, daut wie doa wudden nokomen. Wan wie hauden dän Wajch kunt em Himmel komen, dan haud Jesus niemols durft komen. Oba wie weeten goot, jieda eent von ons, wie woaren veleicht noch nich mol tus sennen von de Kjoakj, oba wie woaren irjentwaut jedocht haben ooda jesajcht haben ooda waut emma daut mucht sennen, soo wie woaren denkjen, jo, nu haft eena daut Jesaz jebroaken, wäajen em Oolen Testament säden see, wäa emma doa stälen deit, ooda wäa emma doa doot moaken deit, ooda soo wieda. Ooda wäa emma doa Ehe bräakjen deit. Wäa emma daut eenen aundren Maun siene Fru nemt, ooda soo wieda. Dee Dinja, daut sent Jesazen, wäa dee bräakjen deit, daut es een Jesaz bräakjen, un daut es een Sinda. Un Jesus sajcht, wäa emma en sien Hoat hausen deit äwa sienen Brooda, wäa sienen Brooda nich lieden kaun, wäa dän schlajcht jleicht, ooda wäa Beeset denkjen deit äwa dän Näakjsten, daut es, aus wan hee doot jemoakt haft. Wan een Maun ooda Fru es, waut eene aundre Persoon aunkjikjen deit un haft Lost jäajen ar ooda am, dan haft see aul Ehe jebroaken. Soo, jieda eent von ons, wie derwen aule Dinja rajcht doonen. Kjennen jieda Jesaz nokomen, kjennen aules goot doonen, aules goot moaken. Un Jesus sajcht, wan du kjikjen deist oajch no eene Persoon, ooda wan du oajch denkjen deist, wan du sajchst, if you hate your brother ooda sister, dan hast du aul en dien Hoat, hast du daut aul jedonen. Soo, wie kjennen nich, wan daut Jesaz wia, daut wie kunnen selfst seelich woaren derch de Dinja rajcht doonen, dan haud Jesus nich durft komen. Oba nich eent von ons kaun daut. Doawäajen säd hee, doawäajen wia daut kjeen Wajch. Jesus, mau rajcht, am jekjriezicht wort, hee säd: "Voda, wan doa irjent een aundra Wajch es, dan nemm de Kuffel von mie." Oba doa wia daut kjeen aundra Wajch. Wan hee wist, daut Menschen, dee sent schwak, dee faulen, dee moaken Fäla, un dee kjennen nich ut sikj selfst daut soo wiet kjrieen, daut dee kjennen goot sennen ooda seelich sennen. Doawäajen derw wie Jesus. Un hee sajcht, wan wie hauden kunt derch daut Jesaz, dan brukt Jesus nich komen. Un mie freit daut soo sea, daut hee jekomen es, daut wie nich brucken proowen derch daut Jesaz, wäajen ekj wudd et nich kjennen. Ekj wudd nich soo wiet kjennen komen, daut ekj daut Jesaz wudd soo perfekt kjennen nokomen, aule Dach von mien gaunzet Läwen, daut ekj wudd kjennen doaderch kjennen seelich sennen. Un Gott wist daut, daut ekj nu en dän Staunt wia, un doawäajen schekjt hee sienen Sän. Soo, hee sajcht, wan wie met Christus toop vom Doot oppjestonen sent, dan sell wie no daut sieekjen, waut doa bowen es, wua Christus aul bie Gott siene rajchte Sied es. Sajcht, denkjt aun waut bowen es un nich aun waut opp de Ieed es. Jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, vondoag komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich harjestalt woaren. Dit brinjt mie Freid, wäajen daut haft nuscht to doonen met wäa ekj sie un waut ekj doo, haft aules to doonen met Gott un met sienen Sän, waut hee jedonen haft fa ons. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen vondoag zemorjes ver dien heiljet Aunjesecht. Wie danken die, Herr. Wie danken die fa wäa du best. Wie danken die, Herr, daut du dien Sän jeschekjt hast fa ons. Daut hee es jestorwen fa ons un es nich doot jebläwen. Hee storf, oba hee stunt uk wada opp. Haft sien Bloot vegoten uk fa ons un es nu aun diene rajchte Sied. Doa dank wie die fa, Herr, wiels nu ha wie Dinja, wua wie kjennen kjikjen, waut bowen es, waut ons kaun Moot brinjen, waut ons kaun Freid brinjen. Daut wie nich derwen bloos hia rauf kjikjen opp de Ieed un woo schlemm daut es, ooda schlemm daut woaren woat, ooda de Dinja, waut wie derchgonen, ooda woo bedrekjt wie sent. Wie derwen nich en dee Staunt bliewen. Wie kjennen kjikjen, waut bowen es, wiels waut du jedonen hast fa ons. Wie danken die doafäa, Herr, un wie froagen bloos, daut du wurscht en jiedrem eenen rikjlich säajnen met dee Jedanken, waut du en dien Wuat aul hast fa ons reed jelajcht, wua wie kjennen ons met Moot finjen un waut ons kaun Freid brinjen, wua wie kjennen met kjikjen, waut doa bowen es. Wie danken die, Herr, daut du dien Wuat hast loten schriewen, soo es dit fa ons, daut wie aula kjennen un doonen, wäa wie sent. daut wie aula kjennen dien Wuat komen, direkt von die hieren, wäa du best un waut du en de Leew hast fa diene Menschen. Ekj froag bloos, Himmel Herr, daut du wurscht jiedrem eenen hia rikjlich säajnen met dien Jeist un met diene Leew, soo daut see uk woaren kjennen kjikjen, waut doa bowen es, un Moot foten, un dan uk wada wieda schaufen un nich kjikjen, waut hinja ons es, oba bloos sträwen no daut, waut ver ons es. Wie weeten, daut du woascht komen, daut du boolt woascht komen, Herr. Wie weeten daut, wäajen dien Wuat haft ons jesajcht. Wie froagen bloos, Herr, daut du wurscht jiedrem eenen halpen doaraun denkjen, enne Städ daut, waut hia unjen es, opp de Ieed.